4 tarík Me 2021 mongolbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. UN or Secretary Antonio Guterres e ehón Bormar mazé ar tuki di feçaibar hálot óiye en hoiyóre elan goijjé. UN or Security Council or mazé Bormar mamalar babote honó ekkán faisalanama nelaito sailé Cina de Raciaye vitu mare. Ar tuki di feçaibar rastar mazé Cina de Raciaye vitu mari fare né náki no fare. KIA r bagiye Bormar zalem military lorair helikoptar ekkán gotá háilla mariyóre félai diyé. Chin state or Hakar mazé Chin koum ókkole Chinland Defense Force buli hoiyóre military banaiyé dé, híba de Bormar zalem military dormiyanor mazé becá-becí lorai soillé. Yangon or Thaketa town or mazé Me macor 2 tarík ek thaimor mazé dui zagat bum fuitté. Bormar decór zaga bozagat gotá háilla yó pablik ókkol rastat neeliyóre horotal goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Eprilor 24 tarík ASEAN or mazé Bormar mamalar babote emarjensi miting goijjé dé, miting híba military ye pawaroré hári loiyóre horotal gorédde pablik ókkoloré terorist sontaraci mamala gorédde hálotor babote becá-becí zoruriya miting óiye en hoiyóre Bormar siyasotoré báfe dé uñsol tokkar zimmadar ókkole héndilla boyan gorér. Pawaroré hári loiyóre baade military ye terorist sontaraci mamala gorédde inor babote ASEAN or mazé miting goijjé dé, miting híbar mazé NLD r party ar de military dormiyanor mazé milai dibolla buliyóre fañssán corot elan goijjé dé, yián foila sátor kodom en hoiyóre Bormar uñsol tokkar siyasotdar ókkole héndilla hoór. ASEAN ottún fañssán corot nelaiyóre elan goijjé dé, inoré amolor uore ainte atarafor dec ókkolor modotoró becá-becí zorurot en hoiyóre Bormar uñsol tokkar siyasotdar ókkole héndilla boyan gorér. Military pawaroré hári loiyóre baade terorist sontaraci hamla goríyoré 800 foijjonto pablik mari félaiye, 4000 foijjonto pablikoré dóriyóre bon goijjé. Ar becá-becí pablik ókkoloré zohóm goijjé. Hátiyar sára bekusúri pablik ókkoloré Bormar zalem military ókkole terorist sontaraci hamla gorédde inor babote Amerika, British, Australia, Canada, German, Italy, Japan, EU óite ASEAN or 12wán decór kakueye wenji ókkol miliyóre mozbutor sáte kondem gorédde héndilla elannama ókkol nelaiyóre joldittú joldi mamala inoré tíya goráibolla buliyóre Bormar military hókumotoré aros goijjíl. UN or Security Council or mazé yó tin mottor dóre miting goríyoré Bormar zalem military ókkole pablik ókkoloré zulum gorédde inoré joldittú joldi tíya goráibolla, zedún niki siyasi kodi ókkol dóriyóre bon goijjé, inoré joldittú joldi eri dibolla buliyóre Bormar military hókumotoré aros goijjé. UN or Security Council or mazé Bormar mamalar babote miting solédde thaimor mazé Arakan decór bútoror mamala, Arakan decór bútoror mamalar mazé dohól dedde en hoiyóre Cina de Raciaye kenkua gorát táke. Sámnettúno Bormar mamalar babote UN or Security Council or torfóttu honó ekkán zodi mozbutor sáte faisalanama nelaito kucíc gorédde ói tákile Cina yadde Raciaye vitu maribó. Sára duniyar mazé insanoré genocide gorédde inoré nozoriya di raikké dé Global Leader Foundation hoóde híbar torfóttuno UN or Charter article or 99 mazé asé dé híbaré estemal goríyoré UN or Security Council or miting emarjensi dhakiyóre Bormar pablik ókkoloré basaibólla ar tuki di feçaibólla buliyóre UN or Security Council oré aros goijjíl. Héndilla ehón UN or Secretary Antonio Guterres e yó Bormar mamalar mazé ar tuki di feçanor hálot boinné en hoiyóre híbaye elan goijjé. Cina de Raciaye UN or Security Council or mazé Bormar mamalar babote faisalanama nelaite vitu maille yó ar tuki di feçaite híbar mazé vitu mari no fare. UN or Charter article nombor 99 mazé asé dé híbar mazé UN or Security Council dhakibólla, miting dhakibólla buliyóre elan goríyoré 24 góntar bútore miting híba gorá foré. Miting híbar mazé UN or mazé hámicalla 15wán dec hísafe nomainda asé dé dec híntin nouwán dece zodi bút diyóre support goré dé ói tákile UN or Security Council or torfóttun R2P di feçái fare. Híbar mazé Cina de Raciaye veto mari no fare. UN ore baindé loti sára duniyar mazé rasta ibá loiyóre R2P de feçáiye de dec héndilla 10cán foijjonto asé. Bormar mazé de feçáile Bormar dec 11wán bonibó. Kachin State or mazé Mumo buli hoiyóre town asé de híyanor elakat Sihe buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé Me macór 3 tarík gota hailla binna 10 baze militarir larair helikoptar diyan aiyóre KIA r bagir héçe bumbari gorér. KIA r bagir héçe bumbari gorér de híntin KIA r militariye mariyóre híntin helikoptar keda félai diyé en hoiyóre KIA r bagir torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Bumuji Nobu hóde híbaye boyan goijjé. Kachin State or mazé Mumo buli hoiyóre town asé de híyanor elakar mazé Bormar zalem militarir gáñthi ekkán KIA r bagiye kobza goríyóre baade Mumo buli hoiyóre town asé de híyanor elakar Sihe, Kunlo, Miuti, Nuele, Cuehinta, Mekuain buli hoiyóre fara asé de hínor mazé KIA r bagi ar de militarir dormiyanor mazé Epril or 10 taríkor loti cúru goríyóre fottí din larai soler. Gota hailla Me macór 3 taríkor mazé zaga híyanot larai soillé de thaimor mazé Bormar zalem militari ókkole dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maijjé de hín thóuror kiyangor mazé foriyóre thóur ezzon moijjé ar thóur háñtzon zohóm óiye en hoiyóre zaga híyanottú manúic ókkole héndilla hoór. Bormar zalem militari ókkole dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maijjé de hín farar mazé foriyóre yó faijja manúic tinzon moijjé, añctho zon foijjonto zohóm óiye. Epril or 29 taríkor mazé zaga hínor mazé larai soillé de thaimor mazé KIA r bagiye Bormar zalem militari 20 zon foijjonto maijjé, ar Bormar zalem militarir hás átiyar ókkol becá-becí KIA r bagiye faiyé. Héndilla Chin State or Haka buli hoiyóre town asé de híyanor mazé yó Me macór 3 tarík gota hailla házinna 8 baze Chinland Defense Army buli hoiyóre Chin koum ókkole militari baindé de híba de Bormar zalem militarir dormiyanor mazé larai soillé. Gota hailla larai soillé de híbar mazé Bormar zalem militari sairzon moijjé. Zaga híyanottún hórtal goré de bekosúri pablik 50 zon foijjonto Bormar zalem militari dóriyóre bon goijjé. Hítarare eri dibolla buliyóre Chinland Defense Force buli hoiyóre militari baindé de híbaye Bormar militarire aros goijjé. Hítarare eri nodedde hétalla buliyóre Bormar militarire larai salaiyé de en hoiyóre Chinland Defense Army buli hoiyóre militari baindé de híbar torfóttun gota hailla boyan goijjé. Yangon ot Takeda buli hoiyóre town asé de híyanor mazé 3 lombor bazaror dháke Me macór 2 tarík raitor 7 baze bum fuittí. Zaga híyanor mazé bum fuçiyóre adá gonthá baade Geimo Mi Puain buli hoiyóre zaga asé de híyanor mazé yó ekkubare dui motto bum fuittí. Ehón Bormar zalem militari ókkole pawarore hári loiyóre baade Bormar decór zaga ba zagar mazé fottí din bum ókkol fuçer. Yangon ot Takeda hóde town híyanor mazé bum fuçiyóre baade militariye 20 zon foijjonto pablik dóriyóre bon goijjé. Bormar zalem militari ókkole pablik ókkolore fottí din guli mari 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 féler, zohóm gorér, dóri dóri bon gorér de thaimor mazé gota hailla Bormar decór zaga ba zagar mazé pablik ókkol rastat neeliyóre hórtal goijjé. Tanandari dhain, Kaiya Piyene, Muen Piyene, Zagain dhain, zaga iín só Bormar decór zaga ba zagat pablik ókkol gota hailla rastat neeli hórtal goijjé de héçe Bormar zalem militari hókumote becá-becí pablik ókkolore dóriyóre bon goijjé. Bormar militarir hókumotor torfóttun Me macór 3 tarík gota hailla lóti cúru goríyoré eskul kúlibolla bóliyoré elan goijjé. Eskul zodi nokúle de ói tákile eskulor mastor ókkol, sasóijja ókkoloré dóriyoré ekcen loibó, en hoiyóre elan goijjé. Kintu elan goillé yó Bormar decór zaga ba zaga mazé gota hailla eskul nokúle. Ehón CDM or mazé eskulor mastor ókkol 80% foijjonto miliyóre hórtal gorér. 80% foijjonto eskulor mastor ókkol CDM or mazé hórtal gorér de hétolla bóliyoré Bormar militarir hókumotor torfóttun ehón eskul kúlibolla kucíc gorér de iín kamiyab noóibo en hoiyóre Bormar kessú siyasotoré bábe de murubbi ókkolé boyan gorér. TMTV r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé becá becí cúkuriya. TMTV r hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube ar de Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolore saito mone hoile TMTV channelore like goró, comment goró, share goró, Facebook pageore follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muntun fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.